វិធីសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពើមាសកម្មវិធីនេះបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងដូចខាងក្រោម1រួមចំណាយក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព្រះធម៌ឲ្យទូលំទូលាយ2រួមចំណាយបំសាត់បងនៅសេចក្តីសង្ស័យនានាតាក់ទងទៅនឹងផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនា3លើកកម្ពស់សីលធម៌ចរិយាធម៌និងសុជីវធម៌ផ្អែកលើមាគ៌ារបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូ4រួមគ្នាថែរក្សាព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលជាមរតកដ៏ថ្លៃថ្លាឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរជារកាលដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅអស់កាលជាយូរអង្វែងសូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅអ្នកមធរតនតយស័កខ្ញុំព្រះអង្គសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំទីដើមចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃសាវកនៃព្រះដែលមានប្រភេទគ្រប់អង្គទាំងអស់ដែលស្ថិតនៅនាបច្ចុប្បន្នសម័យដោយសេចក្តីគោរពគាត់ក្រែងសូមធ្វើនូវសមណិតរាប់អានដល់ញាតិញោមសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងទីចិត្តទីឆ្ងាយដោយក្តីរាប់អានទីអាភិបគ្រប់អង្គផងដែរនេះឱកាសរាត្រីនេះគឺជាថ្ងៃអង្គារគណៈ6រោចនារណយខែមករាឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនឹងថ្ងៃទី2ខែមករាឆ្នាំ2024កម្មវិធីសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅព្រះធម៌រៀងរាល់ថ្ងៃចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់ខណៈដែលផ្សាយចេញពីវត្តសំពៅមាសស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់បឹងប្រលិនខណ្ឌ7មករារាជធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជាផ្សាយទៅកាន់វិទ្យុដូនពេញ EFM 87.5 MHz ហើយនឹងបន្តទៅកាន់វិទ្យុ 87.7 MHz នៅខេត្តសៀមរាបនិងខេត្តកំពង់ចាមហេតុដូច្នេះគុំចាស់ញាតិញោមអាចតាមដានស្ដាប់ទៅតាមប៉ុស្តិ៍វិទ្យុក៏បានអាចតាមដានស្ដាប់ទៅតាមណាប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតចូលទៅក្នុងเพจវត្តណាក្នុង YouTube និង Facebook ក្រន្ធវិយពាក្យថាសំឡេងប្រធោវត្តសំពៅមាសគុំចាស់ញាតិញោមអាចស្ដាប់និងទស្សនាបានគណៈមុននឹងចូលកាន់ប្រធានបទនៃប្រធោសំអាកាសពីគុណចាស់ញាតិញោមនៅអានឈ្មោះញាតិញោមគាត់បានចូលជាបច្ច័យក្នុងការឧបត្ថម្ភសម្រាប់វត្តសំពៅមាសកណាឧបាសិកាហុងឈៀងលីនិងកូនចៅណាផ្សាយប្រធោ10000ណានិច្ចភ័ត20000ឧបាសិកាភេងផល្លានិងកូនចៅកណាផ្សាយប្រធោ10000ទឹកភ្លើង10000ឧបាសិកាពេញវិចនិងស្វាមីនិងបុត្រកណា10000រៀលឧបាសិកានិលបរមនិងកូនចៅកណាសម្រាប់1ឆ្នាំ1ខែ10000កណា120000រៀលលោកស្រីព្រំគុណានិងស្វាមីនិងកូនចៅកណា10000រៀលទឹកភ្លើងចង្ហាន់20000រៀលឧបាសិកាផានភៀបណា10000រៀលឧបាសកជូវារីនិងឧបាសិកាគឹមផៃនិងកូនចៅ20000រៀលកណាសម្បត្តិសង60000រៀលណាសូមចាស់សទ្ធាបានជាបច្ច័យនៃការរួចផុតចាក់ទុកទាំងពួងណាក្នុងណាវរឱកាសនេះគុណចាស់ញាតិញោមយើងនឹងចូលមកកាន់ណាប្រធានបទថ្មីណាដែលប្រធានបទនោះឈ្មោះហៅថាណន្តសោតណាក្នុងរឿងហ្នឹងសូមអានប្រគេនចែកជូនដល់គុណចាស់ញាតិញោមណាជាភាសាបាលីនៅក្នុងសុតន្តបីដកណាសង្យុត្តនិកាយណាសគិរវៈណាសត្តមੰងនន្តសុតੰងណាក្នុងនន្តសោតទី7ហ្នឹងណាមានសេចក្តីជាបាលីថាអេកមន្តੰងថេតោខោនន្តោទេវពតតោភគវតោសន្តិគេអ៊ីម៉ង្កថាំងអភិសិកណាសេចក្តីខ្មែរតិចសិនទៅនន្តទេវពតឋិតនៅក្នុងទីនសំគូហើយបានពោលគាថានេះក្នុងសំណាក់នៃព្រះដ៏មានប្រភិថាណាបានជាបាលីទៀត
Achente Kala Tarayante Rattayao Vyayo Kuna Anupopyang Chihante E Tang Phayang Mẹ Rene Pekhami Pekhamanao Ponyani Kajiratha Sokha Vahani Te Kao Tiang Lai Tay cần long phật tử Rịt trây tiếng lái Tay nhăn sát Ao chlong tử Rốt sức đầy slap Chùm nuôn rô bọc vây tiếng lái Tay liếc bong đôi lũng đạp tử Cal bao bộ cốl Ban sầm lăng khơi phây Nông sức đầy slap ni Cú tay không thơ bôn tiếng lái Đã chỉ cùn nóm sẽ đầy sốc một ảo. Cái này nâng lịch này bày rồi bấy. Đã lịch này bày rồi bún. Sẽ đầy bà lây và thèm tiền. Ách trên tệ. Này, ca lá. Ta đã dọn tệ. Rất tệ giàu. Việc vô cụ nà. Anu bọc bèng chỉ hòn tệ. Ê tăng phẹt giang mẹ rần nê bê khả mạ náu Lô ca mi sang phẹt chạy Hê Phẹt chạy hê Sơn tệ bê khao tệ Cao tiền lái tay anh cần lòng phật tử Rịt trây tiền lái tay nhang sát Ao chlong tử Rốt sức đầy slap Chùm nuôn rốt bỏ vây tiền lái Tay liếc bong Đói lũng đạp tử Cao bao bộ cột Ban xâm lăng khơi phây Khó nông sẽ đầy xa lạp ni Xâm lăng rũng bưng Dược nâu sẽ đầy xa ngọp cư bệnh biên Hơi liếc bong nâu à mươi xa Khó nông lốt cho chênh Nè Nì hơ Sẽ đầy tiếng sông Lớn màu bộ kênh chạy chú nợ Cần chạy nhịt nhộm ขนมเรื่องนันเดโซดได้นันจะเตะบทนังบานมาโพลจำปุ่มประเดิมเมียนปะพีในขนมขนมเรื่องนี้เยื่อเยี่ยมปีเรื่องเตะตวงจมูกหนังใบปีบลีดำเนินดำตวง Chúng này này bà nhà hà Cao tiếng lai Tại anh cả lòng phốt tử nâng Hiệt trây Có tại anh ta nhàng sát ai Chà lòng tử Tử rốt nó sẽ đầy sạp Hãy chùm nón Rốt bỏ vầy Tiếng lai Tại anh ta lạc bóng đòi lùm đạp tử Khá nông rương Tiếp tục rừng bê lùi lì Bê lùi lì dừng Chạy chì Tây tạp bạch bọn là nà con Con cho nhìn nhau Chìa tây tạp ca Tây tê ca lê Nông ca đây cần lòng phốt hời Bạch chọc bàn nà Con nông ca chìa bạch bọn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Tiếp tục Rương rao đây cần lòng phốt hơi Nâng bị ọt Rương ở tây tạng Bất mên tại thà Tây ta ca lưng vì cần lòng phốt tử Vì đạch ngài Rừng khắc Dương có bàn tròn trăm thơ Rừng khắc Có dương một bàn tròn trăm đây Miền tiền lõ, miền tiền ạc rõ Xâm rạp khuôn chá nhịt nhồm Dương cực ong cực khí Xâm lăng mớ Cái nông chậm này này Ở tây tạ ca Để ta ôi bà cót đôi bà chậm bọn ní Bố hả sài miên ở tây tạ
nâng anh chị chị cao rung tràn màu đi nhóm cái nào thầm áp hiếm chứ tâm rộm thùm thoát bàn bẩn nế nè rù đọt bẩn nế bài xa ta miền rừng ở tây tạ nâng vi rung tràn bà to bà to bà màu nè cọp bà cọp tờ nâng dương mơ khơi nơi phânê vô đòi xa manh thòm bà đà nó cơm dịnh nhập bài bà lạc nạ xa manh bà mình miền sai bìa tây tạ màu tế cầm mặt ai miền sai bà chấp bọn nâng này tại dương con đã lực lăng bì rướng à tây tạ rướng à tây tạ nó bên nà để dừng dây bì rướng à tây tạ nâng trong ngày ta à với đẹp cạn hai với con lột tử đâm nà này rướng rào ở với cả đầu chàng ca bà có một cái bọn châm chỉ vết chẳng á nâng ca đó có bà con bà dân dây bí thác bí bà lê nê môn mong phẩm bí vì chí à tây tạ ca là anh nê bí phốt bát à lâu dân hào ca môn mong phẩm bí nâng mọt đó là lâu bàn nê vì ạ bàn thì họ đọc tài lâu đi vì mong bằng pi chia ngay này mong bằng pi đọc nửa ti chia ngay chứng à p và lia để tha còn long photo chương đọc nửa ti nưng quân cha nè cái nào với tàu bàn này suy thay chương hào mà bàn này hào mà bàn thì à nắng ca lắm p và lia hào bàn thì những tình nick nia là ca quân cha nhiệt nhôm sầm lăng mơ nè tôi nói như là cá đầm na nơi sự còn là vị địa tỷ này kim miên đặt đời trời như là cá dương còn mơ khơi thanh tịnh như là cá việt đa tắc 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 mùi tắc cứ mùi vị địa tỷ mùi vị địa tỷ năng dương nom này chạm thảo về ba na mùi vị địa tỷ việc còn lo thà mùi vị địa tỷ tôi can mùi vị địa tỷ đã là hốt ban mùi chúm vì sma nâng mùi nè tì học sập vị nè tì sma nâng mùi nè tì nhưng hào tà lọ mọc bà nè Việt bà nè chia à tây tạ ca pê về liền nâng với cái lòng phốt bạc này đó tà pê họ mọc bạch cho bọn ní khả nạ đầy cơn cha nhịt nhôm nhưng cũng phụng tệ thơ đi khi nhóm gà nà tà pê cũng phụng tệ dê chân bông tiền dễ nó người ta bắt cho bón cầm bông thuê ai bờ nó không bị vô phía xa ông lấy được ta ấy present continue nè present continue rồi present continue us nè bắt cho bón cầm bông tài thuê bông tài bản tỏ chứng nó ta thuê chẳng nên cầm bông tiền dễ nữa nghe người ta speaking cầm bông tiền dễ cầm bông tiền dễ mua thế chứ chấm nái để thân nó không bắt cho bọn dương ru nấu cho muối nó không bắt cho bọn là cả ở miền nó ở tây tạ cả bán đòi xa từ miền nó bắt cho bọn anh nhé cùng nhận nhau ở tây tạ đại bà con sầm rạp cùng cha nhựt nhô mà ong mà ru nè đòi xa từ miền bắt cho bọn nâng đây dương ru đòi pel ní cùng phong tử ru nấu ní dương cầm bông tế tùm PC nấu bạch cho bọn là cả tùm PC bạch cho bọn là cả si à bạch cho bọn là cả lần ổ tế vì bần xo nấu à tây tạ cả lò miên sẽ đây ốp mà thay dương cầm bông tế bò để phụ được cái chàn dân á đại chàn tư vì trâu ấy bần tù bọn bà xa với ưu chà rạ nấu bạch cho cột ấy chân tên nó bật tục tực ấy chân đó xo tức là xo lắng vì chi à tây tạ cả lò nhiệt nhôm tu tiên tức cái bài như phải tranh tam rồi như giờ nghe tam sợi đã liên cai này bài như tranh màu nó mình đang tranh chào lại ăn miền dương nằm mặt tròn vô như hơi soi của cục linh tiết đề a t cái nhé dương cầm bông tịch hán cầm bông tây tu tiên cục sọc bài bạc cá tu tiên tới mình du mình chắp sợi đã liên cai nó bị bay đôi chim mình sinh giống người chọc đam còn lục này pra nâu à pre như rồi cái tham mà suit ấy rồi à ha nó bị trâu
chấm răng yộc nó xa là tiệt mọi chấm chấm rồi đây là đình cái so tem bảo mát với bà chân cháu chân cháu với lệ ở hà lai vậy nó pra pra nó pel bạch bọn nó cả hay pra pra bà đa mũi mũi tiết cả thấy bạch bọn chất à nà cột bạch bọn chất à nà cột bởi vì đôi chị ca này dây rừng khá thơ ở vây ở vây tương lai đó bao dương nè bê cầm phung tờ ru nâu nhấn vì chạp đào như mắt chạp vô là tiền vô bê là nà cột màu là tiền như vậy chạp vô màu chạp vô ban và ban vô bản năng à đôi cùng cha nhịn vô mình phải chôn tịch phải chôn trả ơn nhấn á nâng chạp vô à bìa tây tảng chúng vô bắt chụp bắn bắt chụp bắn chụp bám vô à nà cột tiền chụp bám tới ban bờ mán có ban bờ nâng tới nẹt lá ban ở phây chín năm nẹt lá ban đọp chín năm nẹt lá ban hà hộc chật bảy cao mà rồi cái men tam nâng tới chập tiền vô à nà cột rừng pây về li không nâng còn tại lực lang bằng hai bậc kênh chạy chun nô quân cha nhịn nhôm thả pê về lý tay cần lòng phật tử pê về lý cao từng lái tay cần lòng phật tử mình ai rong chạm dương bàn tê bạch cho bon cát lang hơi cầm thả ôi nhịn nhôm thả lâu ngày nắng mà anh chọn mình chọn oi tona thế mình ai khọt bàn tê mùi ngay cứ mùi ngay vậy mùi chnam cứ mùi chnam này ăn men thì na ấy đôi count down nhìn nhôm con cha ta nhưng mà tao count down đấy thế count down nó khai lang một năm tiền chẳng ăn tao count down đấy này khai giải dụ luôn ấy về lang tràn tới về cha này cho anh đâu không men chẳng chơi tao count down nó ăn đấy này pê về lía cal với tùng pê si nấu sọc sạt này bê lì lìa tiền lãi tay tùm pia si nâu sọc sát tiền lãi rồi gặp dương bê bê đôi chụp là phương dân á cũng dân nhũng vì chè tích mà rong tích mà rong tích mà rong tích mà rong tay màu dân đằng chè tâm bị khô mê hô đời dân sạp khi nhà nó dân dây tam đầm châm này nì ca dân bê bê lìa tiền lãi đây cần lo phọt hai cứ phọt hai à vậy đây bị xe nó cứ khả năng đây quân cha nhìn nhôm nhưng cũng không đều đủ nấu khả năng bạch cho bọn nè bạch cho bọn thầy dương thôi ấy ta dương cú ai bê liên này bê bạch cho bọn nâng còn lòng phốt rồi coi dường nè bà bê và liên nâng việt đa tàu phốt bê và liên bạch cho bọn nâng khai tàu chí à tẩy tạ hơi bê và liên là cốt con mặt đó xâm rạp dường là ưu tiêu hò thạc nóng mùi tháng ngày đang dần dân mình ban thứ ấy pe về liền nè pe phải cho bọn nó có biết có rồi lót tới với có còn long phật tử ai là ứng pe là na cốt có bạc cốt sầm rập quân cha nhịn nhổ ba ở sân na dân nâu ru dân là ban sau ấy nó pe về liền chia na cốt lấy dân xua thả khả năng pe là tây tạ còn long phật hai cả đời pe phải cho bọn đây cầm phong tây bập bập tàu nâng cả đời rồi cả thả bê là nà cốt đây mình toàn muộn nâng cả đời khả nát đây bách cho bọn đây cầm phung tại miên và con xâm rạp quân mà chắc nhịt nhộm nê su thả ta ở dân vô bê và lia bách cho bọn cầm phung tại bà bật xâm rạp dân ní bàn ấy thưa ấy nè cầm nút bê và lia bách cho bọn ní xâm rạp bê và lia bọn man nê để dân ru nâng nê để dân khơi để dân đăng để dân lưu nâng nê để dân bàn thơ ấy chia chùm nội máu rồi có chia chùm nội sọ lại nâng nè chùm nội máu rồi có chùm nội sọ nè ba chùm nội sọ à nâng chùm nội lõi dân thơ một bờ lõi ba chùm nội máu à, nâng dân chú lụt tỏa tên khá này ấy nè mơn mục khá này cũng nung cung côn tròn à khiết ấy thơ ở dân rùa nâu nâng bìm bàn nơi sẽ đầy sọc tê cái nào vậy nếu để nhóm cái nào mà hiệp lực là sẽ đầy phần này là mình bàn ấy bước xa đại bên ngài thế hay sẽ đầy nó có nông non tựa sổ ni là miền sẽ đầy dẫn ná xâm rạp là ai nhịp nhôm tương lai để cầm phụng để sẵn đạp càng tại chú rụt chế là lưu
không sạch rừng đại tế và đa lực bằng hành thái cao tiếng lái tay còn lòng phổ tư riêng tay tiếng lái tay nhang sát ao tròn tứ từ rốt nó sẽ đầy sạp hai chùm non bố cử vầy nâng tiếng lái nâng tay tay lẹ bóng đòi lùm đạp cao bạc bộ cô ban sầm lăng khơi phây nó không sẽ đầy sạp ni cú tại không thuộc bôn tiếng lái đây chỉ cốt non sẽ đầy sống mặc ảo cái nào sẽ đầy nhưng mà chúng ta xong bạc kê nó cũng chá cái nào thông mà bánh hoa đã mấy chú rung chùm này cái nào xong rồi tên đi môn dân thủ tên nẹ mô tà xạ phía cơ vẹt tàu rạp tàu xa mà xa mô tà xạ nẹ mô tà xạ phía cơ vẹt tàu rạp hạ tàu xa mà xa mô tà xạ nẹ mô tà xạ phía cơ vẹt tàu rạp hạ tàu xa mà xa mô tà xạ chứ cái chấp đa âm nơi nòng cả chỗ rùm nè cam bị thị ni nhóm bà cả nà sông lùng ắt lùng áo cài vì cha chật nà mà sạc ca chùm bố côn này bà rà tà nạ trái miền bà bột thẻ rà tà nạ bà thăm mẹ rà tà nạ nâng bà sang khẽ rà tà nạ đào y sĩ kà đầy cơ rục sọp sọp ca nụ phong đáy chết thà nam sắc ca chấm po bát thề ra nụ thề ra cướp cướp bảo ông nụ phong đại nam sắc ca bảo ông cướp bẹ miang cột sát tha năng chế bát chay an thi ca vật sâm bơ mi bát thề ra cướp cướp bảo ông cuồng asray năng anu thề ra cướp bảo ông nơi khnông về lê áo ca khana pe ni nhom cả na sâm bơ saman chật chết thà rập an chấm po bảo ông cướp mani chốt ngài bồn nơn năng bà con mẹ cha chia sang cả cà rây chặt chay ban chia thăm mẹ tiền nơi khnông cam bị thi xâm lên bà thọ bọt xâm bơ mía nơi khnông về lì áo ca khăn nạp bên này phong đài châm ra ơn bộ nhôm nhiệt chia bốt thọ bọt đi sát ô ba sọ ô ba sĩ ca tìa dụa tìa dị ca lục ta lục dây năng a chi bà co cam mạ ca rần ni sạc sàn ưu sạc tăng o đại miền dịch ở đây chỉ đẹp là châu chật nơi khu nông ca sạc đạp và thô đâm bày bàn chiếc ốc bài áo bà rung chật năng nằm mạ sạc ca bà xong tăng khu nông nâng cao bà tê nhưng mà đàn bò nhiệt nhôm tăng khu nông nâng cao bà tê đại miền ca tam đàn sọc sọc cao nơi khu nông cam mạ bì thi nì phong đáy tiết tôn tư nữ tư nâng rệt trầy ni dương châu tự đo và sâu mùi tiết cứ nằn tự sâu đài là bà quân mà cha đang bàn lực làng hai tiết tường nâng sâu ni cứ miền tê và đà mùi bỏ ống bàn mộc bồ nâng rịp rộp nâng khả năng nâu miền cá miền rệt trấy miền vầy nâng tương lai chạy tay cần lòng tứ chế tập hợp tư hay nâng châu mọc đào xâm rạp chỉ vật sát lộ đài ruột nữ lưu phục hẹn đầy ni đài dương khơi nhìn đòi bà gọt nơi khăn ông chạc khẩu bà sát miền bình nhiên chỉ cường trẻ rí có cao nơi khăn ông à rộng xem xe nụ phong đáy cái nhóm con ná mình lược ôi bàn chờ rờn thế cứ lược tới mùi sân tiện tông nâng cao năng là cao tiếng lai năng chế tài cần lòng phật tứ năng chế tài châu mộc đào nơi khăn ông chịu vật rồi bỏ sạt lộ dương cục nìa nhìn nhóm cả lạ cứ bền về lía này cả ruột nữ đâm bay bàn bình chạ năng ở chụp bạc tới tam lời lố năng tới tam lời thò tại tam phật lục dưỡng cứ chặt tục thà miền bay tầm nạ cà nơi cà khnông chi vật đại dương phật lục giàu ai à dục hay chặt sập ram chnắm khnông mùi cà cứ phật lục từ miền mà phay ram chnắm nhận nhôm nè đang mà phay ram chnắm và thầm mà vậy tới cứ miền cà mà phay ram chnắm mạch châm mà vầy tới bì mà phây bà mùi chân nắm tức đó là hà sập nâng cà bà vầy nâng hay
vây bạc châm hay thờ vây trong cõi bì hà sập mũi đó chất sập rạm. Chẳng bêl về lìa bây tầm nạ ca nơi khăn ông chì vật dưỡng. Ta dưỡng cu thơ nơi ở vây khla. Nói nhận nhóm cu thơ nơi ở vây khla. Khăn ông tầm nạ ní. Xong nhiệt nhôm bút thọ bò đi sát. Bông phô ôn sari pro. Nâng cư sát tài miên bọt vì sao nơi khăn ông chì vật. Nâng dâu chùm niên chùm nét đăng hai. Đò rạp nà bà thâm bà vây chôn mộc đó. Xong phô ôn nhiệt nhôm chăm tha. Bà chìa mà đài dự bốc kế. Cư trời bằng hát bằng riêng đắc nòm côn dàng ná. Khăn ông rạy dạ kàl mà phây pram chân năm ní cư trời ơi bàn chọp. Chọp nơi khăn ông ca sạc xà. Tam tập này nà mùi cả đau. Rứ cả thà bài dương mình lên mình miền lật được hiệp tế trời rộng chùm niên ở bàn nà mùi khăn ông rạy dạ kàl. Mà phây pram chân năm. Phía chân ơn cư chạp bì mà phây chân năm đó mà phây pram chân năm. Anh nâng xoay nhờ đọc ca nghe bà này. Nói đọc chùm này đăng dầu mọc đạ. Nói khăn ông chì vật này. Chưa bị xe nâng cư ta xoay nhờ rốt. Chùm này đăng nà muối ở bất bà bà cót ở chọc. Nói đôi chơi tha nẹ riêng sạc xa ấy dập thang ấy. Khám mê khá kê bàn thuê ca nghĩa môn đăng. Chà lọc bì mà phây tư mà phây bàn thế. Thay chà lọc bì nâng cùng ai hù. Nói bì mà phây bàm tư. Cứ trở xoay nhờ rốc ao chọp chùm niên chùm này đăng. Bà chọp trầm bà đục. Cứ xoay nhờ rốc chùm niên tới cho lọt nâng. Bạn bà ra nhà bà dương hai phía xa ông kỳ tập bạc xù lỡ. Nâng cờ rốc tới rưu có một phây bà râm chân ám bà chì tu tới. Chọp trầm master ni tuyệt phong anh ụ bệnh địch. Rưu có dương xoay nhờ rốc chùm này đăng na mũi chùm niên na mũi bọc đạc nóng. Chì vật dương hai tờ skill luôn. Nói nhìn nhóm skill nâng. Trời sắc xa nâng lên ninh nâng rưu có xa đi nâng. Nhưng mà đã nâng nông chỉ vật dương ao bàn. Nói nhận nhóm nâng ao bàn ao bọc cót bà chìa. Hồi riêng nâng cứ trời ao chạy bà nâng nông ca riêng. Rụp bộ môn đi ca sắc xa nâng. Đại là khám ai dương hào thà sậu chạy bộ lị nì. Nâng ông này nẹ praj. Ông này bẩn đất. Ông này nẹ chạy nâng. Nâng châm ràng bò nhận nhóm. Nâng cứ trời xoay nhờ râu. Mộc đạ nơi khăn ông chỉ vật nâng ở bàn là o. Vì bố cao về liên đi. Mình nơi rong chạm dương tê. Chạy tay cần lòng tư. Chạy tay tùm bia si hay. Thầm mà mình toàn lược chôn nông thoa tế. Nâng lược chôn nơi khăn ông. Bò để dài. Plâu. Sông cung dương. Nâng ở bàn đắng. Nâng chẳng cứ trời. Xoay như rộng chùm này đắng. Trời riêng. Nâng rộng với chia. Phía xa ông kê kê thân nô lịch. Nâng thay nhờ đọc dọc mặc support nơi khăn ông love nâng lào nâng cứ chỉ vật. Ở bàn tôi tích cho nên dàng ná cứ trời tại prăng nơi khăn ông rời dạ cá. Mà phải bà rạm chân ám đi. Trong này bây bì lìa cao tì bí bì mà phải bà mùi đào hà sập. Cứ trời khá bọt bì sao. Xoay nhờ đọc càng nghe hải. Nâng cứ dừng chọc ấy ọ riêng này. Đôi sợ sợ. Gọt bàn tự tù sẽ nhà bắt gọt bọ mụ chào chứ á. Cả thả cà rin bọc gọt nâng cứ chọc bỏ bà đi đây. Phần thế trời rốc bọt bì sao mà đòn. Tì mũi cứ trời xoay như rốc chùm này đăng. Tì bí trời cà bọt bì sao. Bà miền tay chùm này hay ọt bọt bì sao tí. Chỉ vật dương có ọt là ọt đây nhật nhau. Chẳng trời xoay như rốc bọt bì sao. Đầm bày mọc đạ tới chia cùng ruộng. Chia tùm ruộng chia cùng rú. Nâng chia cùng rung. Xem rạp chi vật đâm bay ấy. Ở miền stot chùm niên. Ở chia tùm lọp đó là o nâng ạ. Pô mà nụ dương thư ấy bán. To là miền tùm lọp nâng cùng rung. Đôi chì chiêng thư bà tiền chắc. Nhật nhớ gọt miền. Cà chân này gọt miền vật đất. Ấy nâng gọt update cái tùm rung ấy. Từ tam pil tam về lia ấy. Nâng cứ bắt bì sao. Xem khăn nè. Xem bay để tha. Và thua rò thằng ấy nâng có. Trời miền bắt bì sao. Bà mình miên bật bọn sọc sai. Cái hai ta social media. Nâng tới thế không mà. Nơi vật xung bây mê. Bầm bây bầm buôn đọc ăn. Rình sâu nơi khăn ông bật thua khăn ông viên này. Nâng chế đăng
cho bà về sau vì nay à bị thoáng bên đây bà mình miền bắc bị sao không cả sập sai tam sao mai cả này thế nhiệt nhôm này là mới có sắp đắp bà có ắt khơi nhiệt nhôm này ở tây ly này bà răng đất tây bột bò sát này ta mình đã khai ra cho tình này bình bánh có bàn khơi thầm mà tiền bàn lư bàn còn mục lô dân hai tập hợp hẹo ắt bàn lư xâm lên và xong sắp sai bật thò nặng tên chẳng biết trời ca bắt bị sao nặng trời ca bắt bị sao cứ ca chê đăng ở xong sớp tên nâng xa mai ca dừng miền bắt bị sao thái miền tê bà cơ sao dân hai tập bẩm nâng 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 thịt ban bộ quan ca sắp sai nâng vì tù lũng tù lì chê chả ơn vần đại dương mình ban sắp sai tạm bất tới chùm này đăng dương ạp tê tà ai khía bán nê bà nê con dương prap thì ta lục rú lục chè cài sập phía rơi với men tê tại ao ban này còn là prab còn lư tới tại ca tại tu dốc và man và năng và nên buộc bị thập tê men tên cứ ao và man ban và năng đôi dương ao tật chẳng dương tê tật bị mùi từ mùi với bạn và nên chấm này đăng này còn là thay dương prab pi là bi biết và bây giờ từ tới tập tê chấm này đăng ao nhận được tê còn là dương prab chưa cần lư này ca đăng này ca dual chấm buộc bắt vì sao năng chẳng mà phải làm từ hà sập nắng cứ thay trời ca tùm loạp à vậy đại chế à nắng vị chia chấm này đang muối tại tê của sáu cứ ca bạch thi này bạch vị sáu cứ bạch thi nó ăn vọt làm nhiệt nhôm cả lưu từ tiền nắng việc ban phải giao mà quên dạng mấy p để vơ sao nắng việc ban mà quên dạng mấy p để bạch p để sama tiền sama thị bạn để bạch phi về nia nắng việc ban mà quên ấy nắng bạch thi hay ăn vọt giang nam mình nơi khôn ông play lúc ca bài chế đăng hay trời châu đào ca vừa ca cái ao dương riêng cho lo bạn ở nhà bạn đang riêng ấy sọc group mà play và quan bài chế cái tê dương sọc ngày nên cái miền vượt miền excel miền powerpoint miền photoshop hay bạn đã riêng ăn gì nhờ nó miền auto cap ấy chẳng tới cu cùng ru cùng rung trời chnai tới bật đất chia sẩn lắc chia sẩn măng chia đầy vậy chẳng tới anh cứ trời ca ăn vọt như này nói nhiệt nhóm trời ca ăn vọt đang bay ấy ở miền bắc vì sao nắng cao bà dương chơi bà dương đang hái dọc từ phơi chẳng hạn cà ri nắng về chia chùm này đang mùi xàm sập ram phía rối phần đại ca ăn vọt nấy cứ việc bật cọt để thèm tiền nè chẳng ca sập đạp đôi nhiệt nhóm sập đạp bật thôi ấy chẳng anh nắng về chia chùm này đang mùi ấy họ tiền năng việc ban mau giang mạch sơ việc ban giang mạch phi vấn nhé còn tới tới ăn vật luôn này giao từ phơ giao từ bạn để bạn giao từ bật năng đôi chữ phi vấn nhé chắc nhé ta ca chấm ra ơn tư năng để khả năng ca mà than đằng lại sai sắp chế đá năng việc ban ấy là năng dương mơ tại khả năng năng ấy bạn để bạn tư chấm ra ơn play chặt tư áo bồng chặt tư tiền chặt tư bởi chặt thay này mất thẹ cọc cọc chạy dương rồi như thế nông cơ sao lấy chập đá mà chầm ra lên tới mưa khơi cún rồi bắt tiền đây anh đang dừng khơi nhật nông nắng ấy đôi bờ thoi lúc bắt thả ta sma cả đây giờ coi là già nắng nết chỉ giang sam và đây giờ căng pon nhá này bắt được lục cả măng bắt tật tha hao anh tịp bàn nết nặng cái nhé tha mà nút lọ o xa từ chuẩn đó nè miền bẩm non trong ban sẽ cả đây sọc đo luôn cu bờ nhà thương bờ lọ cứ bòn như ngày bọn nhạc nó cứ bọn việc pinh là đòi chất á vì bọn đang lái chỉ tìm bằng cái nhé cún bọn đang lái chỉ tìm bằng chỉ tìm sài chỉ tìm sao nơi khăn lộc hàng mốc cứ bạc là lộc nắng đấy bạc là lộc nắng cứ lộc hàng mốc còn top em bị sạp tử cái nhé em bây giờ bị chi sạp mình rủi tế nhóm cả nà mà ấy mình bàn chồ mình tục xài cho mùi bọn cổ nghẹt buồn nướng nắng chồ mặc hài hết đang đào nhôm sợi đang còn miền trung ngư gì cả đây tục trong cào như chỉ vật để chập ít ngày thì bẩm bay thnu này mau là hô đào ngày thì mà phải prám đang bàn còn ở nơi chỉ cam sạp tới chạ chòi cồn pro sợi bị chuồn bẹt sập bẩm muối thay sam sập sam muối này có bòn bẩm pi ngày chẳng mặc khay này cứ thà ở bàn chầu rùm cho muối bằng kru ấy đang thế đang đào nay bên cái tập cái bạn để bạt lục mà đai nông chỉ vật trong cào chẳng tới anh ấy chỉ cách mùi hay nhiệt nhóm chẳng giang nà mình bộ quân để bàn khơi khăn ông tùm nà này chỉ vật ní
cứ ta trời sân xóm nè ấy cả đôi cứ trời ca sân xóm thằng ơ nè dương sân xóm prạ cả đôi sân xóm ấy cả đôi phần ta xong cùng ơi sân xóm bạp nè cùng sân xóm bạp miền bờ trong ban chỉ vật ruột nơi dú xong cùng lệp thằng bư thằng bồ thế nhé bờ trong ơi ban sóc cùng thơ nơi ẩm bư ạc ra ẩm bư tư chật nâng ạ nâng lô bộ bốt đề khát lô prạp chẳng đại bộ quân đầy miền khả tích hay miền trọp cho đến rồng mênh phây rồng mênh khlai nơi biết đá đầm náu phẩy phẩy chẳng ngài bộ quân đầy chọn ban chỉ vật ruột nơi dư dương dư xôm cầm lệp thả nằm bùl cầm lệp thả nằm bư bà này ta không bởi bật nơi cam mà cọ cả đây còn bò đi phục nơi đó bò đây về bùl nâng ai giang nam mênh nhiệt nhóm cả lệp mặc đo khả nông bật thiên là bọt cam bị thi bò dương ní chấm nói tí pí cứ bị vây mà phây vào mũi đào hà sắp trâu xoay như rọc bạch vì sao nó trọc xâm bạch nhá trọc xâm bạch bởi tí mũi dân bàn vô mô tên là nây xem xếng bạch vì sao xâm rạp dịp bếch tí pí dân miền trọc hay nên xâm trọc đây hay chăm bì hà sắp tư chất sắp rám mà nâng bây trong cà rào ấy thay toàm sọc hợp hiệp nhá bởi vây chá vây chá nâng trâu thần xâm pí xong pin xong bọn bạp nâng rồi người ta trong khói nâng cứ miên tại sọc cập hiếp hay thưa sẽ cái đây là ô trong khói vô cầm lăng chạp bị hà sắp tới xong mày bay chạp bắn bị rụt chôl màu trà này nế chẳng ạc miên ấy thì đến chẳng trời đăng luôn anh ta mà phây pram chân năm chả lòng pin mà phây bởi mua đoàn hà sắp xoay như rộng trọp nâng bắt bị sao hay bởi miên chỉ vật ruột nơi tới có trời sắp xài ấy xem xếng chân tay trời riêng đăng thả riêng ruột riêng sạp vậy chẳng khảo ấy nhé vậy chẳng khảo ấy cứ trời bạc để bắt nơi khăn thua nâng hai át miên ọc ca ấy chả ra ơn tiết tê nhận nhớ mà nốt ở lâu nâng cứ phía chả ơn màn đo chất pram phong học sập chiến chất sập ấy nâng cứ sạp ở nơi chả cam ấy mình mên chả ca đặt tùm nê tê đếu bà nhận nhóm khơi sạp ấy nhận nhóm khơi sạp ấy rốt thông thông cứ bị trôi mau rốt riêng tình riêng riêng cài dương mình ai sọc rùa thế mẹ đó đào chật pram sẽ làm prep học pram sẽ làm prep bên á vì sân xóm tục hợp với tình nia trôi là không riêng cài chia ba mình chia cực bài cực giang sẽ một tham vì trôi màu nế chẳng trời riêng sạp riêng sạp đang riêng chẳng mấy ta trời chẳng ra anh bắt để bắt bê để môn sạp chẳng cao về lía tiếng bay ní cứ ta trời trời miền cùng rung miền plain ở bàn cột lớp âm pi Phật sát na và ông ta ở miền ca lan nhụt ta pi ta ca lan nhụt ta ní ắt miền ta ở vây tì mui trời vừa ấy vây tì pi trời vừa ấy thế khăn ông vật thua lục parap ta trời trời đăng thà ca tiếng bay ní cứ miền sẽ đầy sập cướp cả là cái nhé về rung tay ta anh à cốt bay cho bạn đang khơi nhé anh à cái tay ca lê mà rồi có tay ta ca lê anh à cái ta ca lê mà bay cho bạn là ca lạ nằng ca lê nằng ca lạ nằng ca lang nằng và bay cho bạn nó ca lang như thế tay tao và tay tang nằng càng còn long phật tư anh à cái tay ca lê ca không mục toàn mặc đạo khơi nhé khơi miền miền ca về liền nằng thế hay bộ phốt lục pháp thả xây cái đây slap này anh cứ miền cục cả nhé cả lan nhụt ta nóng bộ cua trời đăng rùa nơi mặt ngay cứ trời chùm ra nó sẽ đầy sạp nóng ta bê đầy ọt tư nóng cứ sạp tư ạ đôi khi nhóm gần hạt mà nâng bà ông cừu chăng ạ màu bùm pi cháu là lây dương bùm pi chật xài sập á cứ cà nóng việc phọt tư cứ việc ọt tư sạp tư ạ chỉ bật dương nó sạp tư ọt xài sập chật xài sập nó tì ạ thân dương việc ọt đăng đầy xa ấy à cao đại việt còn long tư nó chỉ vật đại việt o tư nó đôi chỉ tiên đại việt chay chăng à chay năng việt chay và nó còn muốn nó việt trời ở sang kha là thua nó việt trời khảo vậy ấy dương ta ô khi nhom miền sập nã khi nhom nơi thần nữ có bàn tay sang kha năng việt việt sầu à năng việt sầu à dương ta việt sầu tới chỉ vật mà nô dương việt đau tôi bị tình nịch nề lệ cả nề lệ cả việt đau tôi mốc việt cá ấn bên mà nô dương đau từ một tới việc thòi dù Obama đã bốn năng việc bị chật mà ơi bài sập chân năm ạ à lấy dương chật mà màu ngay vì nơi sao lại chật sập bùn chân năm mà đọc mùi khai
màu ngày nó là sao bà man tí tới mà phây bằng buồn ngày bà man màu ngay chẳng tí tới mà phây bây màu nâng mà phây này tí ấy chẳng tới nâng ô bà man chẳng biết đau thôi cả rồi nó bị ổ tới vinh hay giang nam mình bà bốt lục bà thà sẽ cái đây sạp nâng vì miền cục khẩn nạ rùa nơi mà ngay chứ mô ta ổ tới chỉ vật mà ngày ạ hay bàn bà bốt nâng xạ xú non ấy nâng thà mà nê là non nè cú là lật bây giờ cái đây sập nó mà thay màn đong nằm đặt bay đong và ăn về bật thay là nghe chẳng và put thay là lật cái đây sập nó cướp cao đằng ở pro về về sập tới về ở tới cướp về liền chẳng buộc cua cua khai cua phay cua tớ lật hơi sần xong cái đây là ở thà cao về liền nó về chơi tớ ở tới tùng pia si này sập sạt chẳng lại ở miền lướt lên mà nục sạt nào đấy đấy nhận không mà nục sạt tê và đa mía prom na cứ cao nâng tùng pia si thằng o vậy nhé ban đầu dương vì mình đăng từ đời pành nhá trầm mà sầm qua từ o sợ so tới gần đăng từ cha tới dụ cha nâng tới gặp ban đầu cục pê cục về lia đằng hai ông chân chồ ni miền sẽ cái đây sập thằng o vậy nhé dương play lốt thở ca ni trời vừa ấy ca nô trời vừa ấy bạch trầm mà vây ca chồng cào nâng trời bạn để bạt thô gặp ban đấy ba ông này thô vĩnh lục ao rồi lắc bị dịch ở đây sập cục cát bị pro ấy thà vây na của miền sập đây nè kha tùng và đệ sân thị khăn ông tây mà đai ban mà tết từ sập từ chục từ rồi lụt từ nè kha ban mà khai từ pì khai từ nè kha phải sâu từ nè kha cao ớt mau phật từ bầm sập côn sập mai mà tết bìa tết miền tiếng ọ chẳng hay ban bỏ ông lục bạp thả dịch ở đây sập năng miền cục khẩn nạ cục pel về lìa bà kê tới việc xây tới và này dương nó bị sập tới đây pro việc hút tới nơi sông kha là thố này à dụ nó bị o tới chị bị tạ nó à dương hai ta dụ chỉ vật nó à chị bị tạ ca luôn này à dụ nó cứ ca tăng này được cái này là chẳng ấy dương hai ta à dụ chỉ vật thế nhé anh chẳng trơ squal bẩm man nói nhận nhôm nó ca lan nhụ ta squal ca trơ bẩm prết đây chưa bị xây bà đăng ta khluôn miền ti bẩm phật miền gì cả đây sập cu bẩm prết ấy sa va ấy bột lục bay lục chay cho bát luôn nè cầu bị sập tới từ cầu tam giác thán này cam này luôn bàn phơi nè na phơi ẩm phơi tôi chờ rất ẩm phơi à cọ ắt sal pram giác đám lệ thì tục hai ắt sal cầu khôn ngọc bài dục phù mai bà sral phật năng trầm đệ đại chàn như là năng về bàn kha hay bật nguồn năng nở ruộng ạ bị chay nở ruộng ấy nào pro tai mình chay mình đăng mình vô mình squal cao này ai rồi nơi plek kết nhé nhé plek kết hà trầm tay mặt ngày bay buồn pel cặp bè bạn đã có áo chay đôi khi này nắng cái bạn hay ấy bạn mà nuôi mình chơi krup nhé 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 chay đôi khi này mới nhận nhiều mở và sáng có chăn thả bay chăn để cho và riêng chia có sau cái già bay chăn nhưng tới nhà tàu nhà thông ấy chun class tây trường năng phỏng phần hai ấy ban chỉ mình nuôi dưỡng với mình chơi cướp thà việc mau cầm pi à việc chia năng tan là hai nè đại việc bằng qua bằng chia năng với mình chơi ao dưỡng cướp vậy nhé nhận nhóm hay ắt đăng thật cao na mũi ắt mà anh đang trời ở thì vậy nhé đang trời ở pi lục nịch thì vậy nhé vì chơi ta sầm lâm khơi từ đòi lục hẹ chặt tới vì chơi tổng miền bàn tới việc lịch kết cầm pi ngày mũi năng đào nơi dịch đại sập mà bịp á đôi chi sạt cẩn đốp đại vì sập bay chết năng trùi smau nói nhận nhau sạt cẩn đốp á vì sập bay chết nó ba nà trùi smau chơi chơi những việc lột việc toạt trường năng bị mui từ mui chấm mui slap việc play cloud à sạt kẹp nó tha ao ta à cẩn đốp năng việc nghiêm năng lep năng tập bạn năng chặt ấy chẳng tới bữa sát bữa cùi khá là năng cứ tao việc ban cho mui đạt đổ về nhiều bao việc máu tuột chuột à ra bay chặt riêng luôn á thằng cài nó việc ở bàn mưa pua hề pua hề nâng cua chờ nó về tranh bị rung máu tịnh tị việc luôn plem ngặt nó người ta ơi thằng cài ấy nhờ nơi nghiêm năng lep năng chặt chẳng tới năng đấy à sát trí nơi lơ mê cho nó năng về thà ao ấy là pua anh tranh bị run tích năng ban cảnh nhắm à
sạn tri nó khơi mà nục này đấy mà nục nó khơi tri thì ta sẽ cái đây sập nó với tập pia si mà nục thì ta khơi to cái này đấy à năng người đắng á đằng tròn để dây ta sạt lục dương đi mà nục đi về lục rìa kia năng về miền trên về lịch đau nơi sẽ cái đây biển nè bạt nơi cà phê bạt nơi tục bạt nơi sao có hả đó là miền sẽ cái đây tục sao máu bàn phê bàn tạ slot ruột từ rộng ấy rồi nó phần á rộng mình rồi tê nó phần á rộng mình rồi tê chẳng trâu cho mà ra ơn nơi ca là mơ rồi nạ nó và ông ở dương khla ở dương tạ slot cho mùi nâng pil về lia à nhà ca giờ sang vây cố nế vì miền này bà tha ruột nơi có ruột nơi cho phần đây bà bà tư ao chia bà giói công chia túc xây lào công chia bộ quân bà mát nó nhận nhôm nó à nó cửa đó sát lô tơ cực cực nê tơ bà mình ban thuộc bôn ấy thông đông công tệ biết biên ai nhạc đợi tây đó nơi sẽ cái đây ăn ta rái vì nếch đại sạc luôn nó nhận nhóm vì nếch đại sạc luôn hay dương rõ ngay về mình xây ban kết chẳng tơ chơi tờ biết biên khá màu chơi tờ rục cuốn khá nê thuê cái đây cả hai bà rọt bà ra dùng sạch bao khluôn pran ấy nắng nhận nhau mơ nắng pro tại cái lấy để ta nắng vì tô mùi rồi bảo vật đạo về ở khơi nhá đó dịch ở đây sập mọc đào ta ô anh vừa cam mình là o sao để ban để nấc khơi còn bà mình nấc khơi từ tiệt nó về rất từ mà cha từ thầy từ tiệt đấy bộ cam khá về mình vừa ao sát nắng đăng nơi tô rồi bảo khluôn nó bị chật lắm chả làm tới cái ta ô anh về là o về miền về ban tới về cất clay tới chun khá cái ta và anh về nè miền chẳng á sập mà vinh ngọp tới sập mà vinh có miền là đấy chun khá tới à bây nơi ruộng nó anh sập bay rồi cột cơn đó về ngọp tới về miền ấy mà vinh tới đợt tịch tì ai tới nốt vừa khâu chẳng tới tịt tới nè vừa để sập hai cờ bên vừa để sập hai sâu từ nè ruột nơi nó là chọn mà mạch mà ao để sập bay hư ha cột bay cột giang việc lịch nhận nhau vận tải trời để chạm ta sát lố cứ miên cầm na đỏ rạp na mình toàn cặp đạch ạ à, của sao riêng kẹt tu sạ mồ hạ chiết chỉ riêng chiết thị mẹ rồi nè nơi ta cất miên để không phục bay năng tu tê và đa cái đây prum cái đây à rupa prum cái đây bảo an lục prap ta nơi ta miên chậu tê và đệ sản thị còn về du hay năng chạp về tê mà nụ tư về chặt sập mà rơi tư tê và đa tư pram rơi mà pon là hô tự đo và man tư bằng bay pon cho nam tấp mà mơn và mùi pon cho nam tấp ấy chẳng prum đây cho anh chẳng nâng tới à ru của prum có bắn là su thật bộ cua rằng oh nâng oh tục oh chết chỉ đẹp chỉ thị thật ở tê và là prum kha mà cặp prum kha mà sai anh cặp mà sang khảy cặp ấy chẳng tới đỏ rạp na mình toàn ban cho pra lai sai pra rây dẹ tiếng bốn miền sao ta bạn từ mẹ từ Paul sạc cái tia bạn sạc cái tia mình mẹ mình Paul Anna kia mình mẹ mình Paul Arahat từ mẹ Arahat từ Paul thế mình châu sai sờ lại cái nông phải ở đây bằng bay phụ này thế chiết chè riệp chiết thị mờ rồi nã cam pia về ria nơi ta cần miền đào sạt lộ chẳng hay bộ quân từ miền cà la nhụt ta đại chia sapo để sạt thổ và ông lục bà máu cà tiền phẩm pel giang nắng cứ miền cà la nhụt ta squal cà còn cao năng tư là lực nè cầm ao ba cầm ao a cầm sao cầm ao tôi chờ đất ẩm bơ à cọ năng triệt chôn bà cọ có non niêm cắt từ vô phep trên nè cọ nè là mâu mà luôn nơi tam là bìp nè là mâu à bị chuôn kẻ ham bật đây mình tây niềm mơn ấy có luôn nơi từ tam năng tây cầm bìp biên khnề dừng ao tầm lay khnề tam cầm rắt này cà luôn nơi ba mình ao chui ấy xong tay cầm thôi ai nè để tay cái đây cái hai chúa tay dương sập đây là oai nhớ nhớ sập tay tam play thôi hai vừa ruột nơi mà nô cái viêm đôi cái này đấy cam mang bị chèn bị phe chết tay vì ở đôi cái này tay mà đai nằng côn cua sa bong pho này cam và bật play chết ca sắc sa vì ở đôi cái này để phần tay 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 squal và man nơi cam rồi bọc luôn để nhớ nè cro chuyên chụp nuôi như rau xì chăm chỉ vật tam là bìp nẹt cò tư nẹt crong và tam nẹt crong tư dương ao tầm lay khnề tư dương sọc hay ruột nơi khnông dịch đây thay nấu hay chưa bị say nắng ban trên nẹt ao tiền trên nẹt đã xa xa chấm ra nước phe và nề nắng từ tiệt dương khơi thay dương tầm ao khnề nắng sọt tê rùm chết rùm chỉ riệp chết thị mẹ rần nạ vì pro ấy dương nơi khnông ai nhà mai chủ riệp nè phục bày năng về cao miền năng sầm rạp sạt lục năng á
ហើយសូមឲ្យភ័យអតសលត់ជាមួយសេចក្តីស្លាប់ចុងក្រោយហើយយើងសវាសតិញយកតែកម្មណាជាកុសលណាវាកាលនឹងវាចេះតែទំពាស៊ីដល់សពសត្វទាំងឡាយនឹងទៅហើយយើងចិត្តសពបែតសពហាសពហកសពហើយនៅអត់ឃើញជ្រោះនៃមរណៈជ្រោះនៃសេចក្តីស្លាប់មកដល់ទៀតណាឃើញទេមានតែទោសៈមានតែមោហៈមានតែលោភៈ អត់ភ័យអត្តសឡុតឲ្យស្លាប់ទៅបានអីជាទីពឹងកូនទាំងឡាយជួយម្បានទេណាអ្នកដតីណាណាដែលស្រឡាញ់បដូរបដាច់អីមានតែជួយឈឺជួយចាស់ជួយស្លាប់អីណាມັນងាយទេខ្ញុំកណាអាត្មាអីដូចនៅថ្មីថ្មីហ្នឹងនៅភ្នែកនៅឡើយលោកម្ដាយដែលលោករៀបចែកឋានទៅហ្នឹងគឺថានៅងដៃអញ្ចឹងទៅណាពេលចុងក្រោយកូនចៅរៀបស្លាប់ហ្នឹងបើនៅល្អហើយដែលគាត់មានសតិគ្រប់គ្រាន់នោះ អត់មានផ្លេចផ្្លៀងអីក៏ណាក្រោយទៅក៏ណាងើយក៏កមបន្តិចទៅយើងហាយដូចដកចកាមន់ស្លាប់ទៅរលួតភឹបអញ្ចឹងទៅហើយបើអ្នកខ្លះអីចលេះចលាស់សវាឆ្វេងសវាស្ដាំប្របេកប្របាកផងគាត់ខ្សោយទៅខ្សោយទៅទេដោយអគុយអស់ថ្មអីអញ្ចឹងរលួតភឹបទៅហើយបានអ្នកណាជួយតាមពិតក៏ចង់រស់នៅណាចង់ឃើញកូនឃើញចៅសម្បូរសុបាយសុខសុបាយ ວ່າໄດ້ມີຕຶຊ្នះຮູບອີ່ຮູບນັ້ນເວເຈດຕາຕຶຈັດນັ້ນເວເຈດຕາຂ້າຍໃຕ້ກໍລະລຸດເພັບໃຕ້ນີ້ອາກາໄລນັ້ນໄດ້ເຈິງຖືດັງຮູ້ໃນກົມປະມາດເພດໄດ້ຮຽບສາບໃຕ້ເວອັດມີນະນາຊ່ວຍເດກົມອ້າຍມີການລະລຶກດັງຄູນໃນເພດໄດ້ຈິດຊອບໃຫ້ຖືປັງປແປງສະວາສະຕິງອົບລົມຈິດອ້າຍລະອໍໃຫ້ຄືນຕາກາລແຕງ 3 ນັ້ນຄືລະເມງຕົມປຽສີໃນອາຍຸຊີວິດສັດສັດໂລກຈັ່ງຂ້ອຍກະນາ riêng về tích pro mình xây chế bàn chỗ tiện tượng nâng cao chế tài tùng bia xí chế tài ọt tới chế tài cao ớt miên xâm rạp chỉ vật sạt lột đôi chân này đâm bay ở cao nâng lọ ọp ở bí bộ cô trực bạc để bạc dàng ná khi nhóm gần nạ bàn sân kia này sẽ đầy bần nếp bà kênh và ông cừu mà nì chốt tam cao cô khăn à xông lên môn cái nạ xông ọp cụt đem hà thông bà nhau đau ý sức đầy tệ tình chứ mùi nâng nâng tệ tê vợ bột nè bàn mộc bồ nè kia tha châm bồ bởi phẹt này bởi đồ miền bởi phí nè rương cal nè lũng chá bàn dìm bì rương cal hờ cal rưu cái dân dây bì bì liền ní dân bàn chạy chanh chìa bấy chìa អតីតបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតកណាបើយើងនិយាយពីរឿងអតីតកាលឬអតីតកាលអតីតកាលណាយើងរាប់ពីខាងដើមនៃជាតិណាមកដល់នឹងបដិសន្ធិណាអានឹងជាអតីតកាលនៃការរាប់តាមណានៃព្រះអភិធម្ម ណ៎លោកបង្ហាញថាអំពីខាងដើមនៃជាតិណ៎ពីខាងដើមនៃជាតិមុននឹងគុណចាស់ញាតិញោមយើងមកចុះចាប់បដិសន្ធិហ្នឹងណាមកតល់នឹងបដិសន្ធិណ៎ហ្នឹងជាអតីតកាលណ៎ដល់តែពេលបច្ចុប្បន្នកាលឥឡូវនេះណ៎គឺយើងរាប់អំពីខាងដើមនៃបដិសន្ធិ ខាងដើមនៃបដិសន្ធិណារហូតទៅដល់ចុតិណាគ្នាគុនញ្ញុំនឹងនៃក្នុងព្រះអភិធម្មណាខាងដើមនៃបដិសន្ធិរហូតទៅដល់ចុតិណាជាបច្ចុប្បន្នកាលឬក៏យើងនិយាយថាតាំងពីកើតរហូតដល់ស្លាប់ណាជាបច្ចុប្បន្នកាលហើយដល់ពេលអនាគតកាល ណារាប់អំពីចុតិរហូតទៅណាពេលដែលពេលយើងស្លាប់ទៅជាអនាគតកាលណាហ្នឹងកាលទាំង3ហ្នឹងឯងណាបច្ចអតីតរាប់ពីខាងដើមនៃជាតិរហូតមកដល់បដិសន្ធិដល់ពេលបច្ចុប្បន្នមុននឹងបដិសន្ធិរហូតទៅដល់ចុតិដល់ពេលអនាគតណារាប់ពីចុតិទៅ អានឹងតាមន័យព្រះអភិធម្មណាតែគុណចាស់ញាតិញោមបានស្ដាប់
ពីព្រះមហាធម្មបញ្ញោបានលើកឡើងយើងពីរឿងកាលយើងបែងចែកច្រើនផ្នែកតទៅរឿងពេលវេលានេះ ta cũng chẳng nhận nhau bàn dồn chụt chìệp nô không chậm này nâng cao bàn phần màn à tây ta có vía lót bát tới dương cầm bông tề sau nế về ba chập bòn hai mình du mình chạp ba chập bòn về nâng bập bết nằm bay vía lót tới thắt nô không phịp à đất tề cao đất đài อนาคตกาลก็มาประกาศสําหรับคุณจักรญาติโยมทั้งหลายได้คุณจักรญาติโยมสํารึงเมื่อครูนเองถ้าយើងนี้นูรู้นะก็สกอลปีเปเวลานั้นเด้ดังเด้ออดีตกาลทั้งหลายเตียงประมาณឆ្នាំนะ 50 ឆ្នាំក៏ដោយ20 ឆ្នាំក៏ដោយ30 ឆ្នាំក៏ដោយសម្រាប់គុណម្ចាស់ញាតិញោមគ្រប់អង្គគ្រប់រូបណាហាសិបឆ្នាំ60 70ប៉ុន្មានក៏ដោយសួរថាតើអំឡុងពេលវេលាដែលកន្លងផុតទៅនោះយើងបានធ្វើអ្វីឬហ្នឹងណាយើងបានធ្វើអីល្អឬក៏អាក្រក់អានឹងមួយទៀត តើយើងរស់នៅដោយសុខឬក៏ដោយទុក្ខឬក៏រស់នៅសុខផងឬក៏ទុក្ខផងអានឹងត្រូវដឹងហើយពិចារណាទៀតថាតើនៅក្នុងអតីតកាលនោះអាត្មាអញជាមនុស្សល្ងង់ឬក៏ជាមនុស្សចេះអានឹងត្រូវពិចារណាមើលអញ្ចឹងណាកូនញាតិញោមណែពិចារណាមើលអញ្ចឹង ហកាលពីអតីតកាលកន្លងផុតទៅអាត្មាអញនឹងជាមនុស្សពិបាកបដៅឬក៏ងាយបដៅសម្លឹងមើលពិចារណាហកពិចារណាទៀតតើនៅក្នុងអតីតកាលអាត្មាអញរស់នៅកន្លែងនឹងស្រួលឬក៏មិនស្រួលហកអ្នកដែលរស់នៅជុំវិញយើងនឹងមនុស្សល្អឬក៏មនុស្សអាក្រក់ ដល់តែពេលយើងមកថ្លឹងនៅពេលបច្ចុប្បន្នកាលនេះគុណចាស់ញាតិញោមប្រៀបធៀបណាមួយណាធ្ងន់ជាងមួយណាស្រាលជាងអតីតៈនឹងការទុកជាងឬក៏ពេលបច្ចុប្បន្ននេះវាការទុកជាងអតីតៈនោះវាបញ្ហាជាងឬក៏បច្ចុប្បន្ននេះវាយ៉ាងម៉េចបើប្រសិនណា រឿងអតីតកាលវាមិនស្រួលទេមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះវាស្រួលហើយដូច្នេះអ្វីដែលយើងបានចំណាយពេលវេលានៅក្នុងអតីតកាលវាជាពេលវេលាដែលយើងចំណាយទៅមានតម្លៃសម្រាប់នាពេលបច្ចុប្បន្នអតីតវាជះឥទ្ធិពលមកបច្ចុប្បន្នណាបានយើងសោយនៅបច្ចុប្បន្នណាបច្ចុប្បន្នខំធ្វើអនាគតនឹងសម្លឹងឃើញភាពភ្លឺស្វាង កើតមានដល់គុណម្ចាស់ញាតិញោមទាំងឡាយគណៈបណ្ឌិតចាស់ណាលើលុយចាស់ណាសូមជាស្រ័យពីសំណាក់គុណចាស់ញាតិញោមនៅសារតពីវេលាដល់ហើយសូមប្រមែមកកងកម្មហាកសលលើប្រកិនដល់គុណចាស់គ្រប់អង្គចែកជូនដល់ញាតិញោមបានជាបច្ច័យនៃការរួចផុតចាក់ទុកគ្រប់អង្គគ្រប់នេះសូមអនុមោទនាដូចជាកម្មវិធីសំលេងព្រះធម៌វត្តសំពោមាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលាចម្រើនពរលី ពិធីសម្លេងព្រះធម៌វត្តកំពើមាសសូមថ្លែងអំណរព្រះគុណនិងអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានដែលបានគាំទ្រស្ដាប់និងបូជាព្រះធម៌ជាប្រចាំដោយទេជានិភិបនៃព្រះរតនត្រ័យសូមឲ្យខេមរៈជាតិទាំងអស់និងពពួកសត្វនិកតូទាំងសកលលោកបានប្រកបដោយសេចក្តីសុខសន្តិភាពរួចផុតចាកទុក្ខកំបីគ្លៀងគ្លាតឡើយ សូមអរព្រះគុណនិងអរគុណ